Bandeqatigullu sungiusarilertussaavugut. Naa, sungiusarilertussaavugut. Hov, qimititerinngiivippunga. Ilaala. Qanoq taasarpaat? Erinnioriartulersugut. Erinarsuutinnut taanik sanaasaqattaarniartugut immiussinissaq anguniarsariniarlugu. Taava massakkut siullermik akustiskerluta peqattaalaarpugut. Taava. Taava. Erinioqattaarniartugut immiussiniarluta. Taava erinarsuutinnut amigaateqalaaratta nutaanik. Taava taamatut sanalaariarlugit taava sungiusartarfimmut eqqukkumaarparput. Taavalu rockinngorlugit. Rockeruloortunngortillugit. Taavalu imaattoq. Aamma ilai pisinnaanngittaqattaaginnavikkamik. Bandimiittut ulapittaqattaasakkamik inuit ilai meeqqamik paarsillutillu, suliaqarlutillu assigiinngitsut. Taava ilaannikkut kingullermik Henningikkullu Uilu pingasuinnaavugut. Massakkut Dinulu Uilu pingasuinnaalerpugut. Taava pissangalassaaq. Hov, computerigaanni tigilaassaaq. Så. Aana bærbari. Tassaniitteqarami Demonik. Taamatut pisulluni eqqumiik. Taskimut ikeriarlugu. Sådan, piareerpoq taanna. Bærbar, piareerpoq. Taava. Guitar nassassaara. Ja, Dinu suligami. Suliffianut guitareerpugut. Erinniorniarunneq aappassaa. Nej, pingajussaa. Erinniorniarunneq. Pingajussaa. Pingajussaa. Siullermik filmiliinngilagut. Siullermik uanga ilaanngeriarlunga, tullianut ilaanngeriarluni, massakkut Uwe ilaanni. The Cupid ilaanngisaarnerlu. Qullannguaq ulapissuarami. Festivalimi aaqqissuisuugami. Tamassi stressersuarsuarput immaqa. Immaqa qianngujoortuinnanngorluni. Sunartaasuliara. Ha? Sunartaasuliara. Aaqqissuusseqataagunarpoq. Nuuk Nordisk Festival. Ja. Filmiliorna. Kukkusaqattaarpoq. Aatsaat qanillillu. Zoomeruloorlu. Guitarersinnaajunnaartut. Imaluunniit. Taava. Something. Skal vi prøve? Ja. Faktisk, jeg var faktisk meget nervøs, fordi jeg har ikke prøvet det her. Men der er noget, der skal prøves. Tassami ila pikkorillugu. Naammassivugut taavalu erinarsuut. Taava tassami guitarerneri. Guitarerneri ila nuisavit. Guitarerneri naammassipput taava erinarsuutilerniarsarissuakka. Ajorpassuit tamaasa kasiilerumaarput. Taava uanga imaattoq ilinniagassaqalerunarpunga arlalinngorput erinarsorfissakka. Erinarsuusiorfissakka. I kan også produce, hvis det er. Men vi kan prøve at gøre det. Jeg er interesseret. Med melodi. Yes, Henning nuisannguatsiarpoq. Henning aasiit tassa vloggi kikkakka qallunaatut oqalulerpoq. Nå, Usi puigortaaq. Kalaallisuinnaq. Ima blip, qanormaa blippiinnasut. Tii! Tulliani ima nipeqartittassanngilaq qallunaatut oqalukkaammat. Nå. Taamani erinarsuutimik sanasimasut. Suu aana. Ja. Wow. Subscribe to Dinosaur. Yes! 13. Dinosaur 13. Aappi, Dinosaur 13. What the hell? Inception. Inception. What? It's the same person. Susoqartoruna. Assiffaariaajuna. What is going on? Det er nok for i dag. Ja. Vi ses. Peace. Aa, qallunaatut oqaluppoq. Peace, assiliivik marloqiusanik takuuk isigisalerpoq. Tunniuk. Ja, piilerpunga. Ja, nu zoom. Kiisa marluinnanngorpugut, nungulerpugut. Ulaperrarput. Ulaperrarput. Biograferatta weekendimi. Equlaarsimavoq. Nuannarinermik biografit peernerulerparput. Taava kisianni peerumaarparput qaqorpinerput. Erinarsuut ataaseq sammeqqilaalerparput. Imaluunniit allamik aamma sanaaqarpit? Naammassigaangat. Qassinngorpoq, arfineq-pingasut qaangilaaginnarpara massakkut. Effektiviingaarata ullumikkut. Maani marluinnaariaratta. Taava qaqugupinerpoq. Sungiusartarfimmi taanna ulapikkunnaarnissaa taanna qilagut. Suliinnaavissut. Ila Henning. Ilagut. Nå. Qanoq nassuiassinerpara. Una qangalaarluni vloggi sananikuugakku tassa immaqa takusinnaavasi ullui takusarussigit 2019-imiilli suliaralugu. Taava kisianni tassa sivisulaartumik aamma coronakuju tamakkua Susoqaqattaarlunilu pigamilu taavalu aamma assigiinngitsorpassuarnik susoqarami. Taava imaattoq, Diinujuna, Diinortarput, bandimi ilaajunnaarami. Tassa inuttaagooq piffissaqarfigiunnaaramiuk banderput taamaattumik tassa ilaajunnaartoq. Kisianni tassami ajunngilagut. Uggornaanerpoq soorunalimi taamatut pisoqartoq. Taava guitarertumik nutaamik misiliilerpugut. Neriuppugullu soorunalimi ajunngitsumik ingerlassasoq. Aamma Diinu ajunnginnerpaamik kissaapparput soorunalimi. Nipilersullaqqeqigami. Kisianni tassa taamaattarpoq ilaa soorunami inuit piffissaarukkaangamikkit imaluunniit energeeqarfigisinnaajunnaaraangamikkit. Taava ilaa tassa taamatut aamma akuerisariaqarparput. Aamma meerartaarnikuullutillu pigamilli. Aamma sukujoqassaqigami paasinarpoq. Kisianni tassami. Taamaattarpoq. Taamaattarput. Aamma kiisa immaqa sungiutilerparput, naa, sungiunneqarsinnaagunanngikkaluarpoq. Taarseraatilaartut banditsinniittut. Kisianni neriuttuaannartarpugut soorunalimi taakkua bandimi ilanngut fastiuaannalissasut, bandimiittuaannalissasut, kisianni soorunami inuit naalagaaffigisinnaannginnatsigit aamma naalagaaffigerusunngilarput. Nammineq aalajangertussaagamik pissutsillu allanngortarlutik, ilaa ilaannikkut inuit Danmarkimi nuuttarput imaluunniit arlaannik susoqariasaartarpoq, taamaasilluni ilaajunnaartarput. Nå, kisianni taamaakkaluartoq ingerlaannassuugut soorunalimi, suli tassa taanna immiussiniarsarinissaq anguniarsariniarparput, ingerlatiinnarniarsarissavarput. Taavalu weekendimi guitarertoq nutaaq misililerparput, pissanganaaluppoq. Taamaattumik tamassi ajunngikkisi maanngaanniillu. Peace. Vloggimi immiussillunga eqqumiilaartoq nipeq, sungiusartugut. Kisianni sunaasinnaavorluni, kisianni allaanngivikkami arlaannik illiorpaluttoq, allaanngivilluni suaarpaluttoq Malik. Imaluunniit sunaanerpoq. Ata, takussavarsi. Uaniittoq. Aajuna nipittorakku tusaalluarniarlugu. Scenemi uani utertilaassavara. Ja, faktisk. Tusaavisiuk? Ja, faktisk. Henning oqalunngilaartoq. Ja, faktisk. Ja, faktisk, jeg var faktisk meget nær på, fordi jeg har ikke prøvet det her. Men der er noget, der skal prøves. Kisianni eqqumiikkama assut. Assut eqqumiippoq. Taamaattumik iluamik naammattuugaqarnikuunngilanga katitikkanni. Takussavarsi. Klippillu aallartinneraniilluni utertissinnaanngilara. Assiliivik ikeqqissaarigalu taamaattoqarpoq. Ja, faktisk, jeg var faktisk meget nær. Ja, faktisk, jeg var faktisk meget nær på, fordi jeg har ikke prøvet det her. Eqqaamasakka malillugit tassani imaattunngilagut. Taakkuinnaavugut. Tiinulu Henningilu. Tassani imaattoratta. Aamma aana kikkuunerlu takussavarsi vloggimi uani. Ja. Ja, faktisk, jeg var faktisk meget nær på, fordi jeg har ikke prøvet det her. Men Assut eqqumiippoq, assorsuaq eqqumiippoq. Kisianni sunaasinnaavorluunniit. Imaassinnaavoq aamma tassani guitarerfigisatsinni isorpiaaniittoqartoq, imaassinnaavoq taakaninngaanniit suaartoqarpallattoq arlaanni. Kisianni taava ilisariisalluaralugu uanga malimateqariarama immaqa malimi suaarsorigipput. Asikia. Kisianni soorlu malugisimassagaluarput suaartartoqartuuppat taakani. Eqqumiilaarpoq. Eqqumiilaartumik. Eqqumiilaartumik. Tassami. Misigisassaavoq. Ila eqaqutikkut taamaattoqartannguatsiarpoq kisianni iluamik eqqarsaatiginerpaaq. Ilumut arlaannik suunersut. Nå. Arlaat vloggimi uani siunnersuutiusaqassagussi sunaanersoq. Imaat kommentarini allanniarisiuk. Kisianni assut uannut naluara sunaanersoq. Ilimaginngisappara sunaqqissaanersoq. Ja.